Buenas tardes amigos, como siempre esperando que se encuentren bien, estén aprendiendo algo nuevo cada día. Tú si eres nuevo y te gusta el video, ojalá y te suscribas, compartas y me des tu like. Recuerda tocar la campanita que está en la parte de abajo, sabes, para que te lleguen las notificaciones de mis nuevos videos si no se te estén pasando. Bueno amigos, primero que nada pues pido disculpas para los comentarios que no puedo alcanzar a contestar. Y hay comentarios que YouTube me lo pone en spam, no sé por qué. La verdad esas personas disculpas. Bueno amigos, gracias por estarme acompañando. Bueno, me trajeron de un taller, un amigo, dos ventiladores, son de torre. Son de torre y lleva una turbina abajo, una arriba. Eh, Me dice que sí prendía la tarjeta, pero no giraba los motores. Bueno, vamos a empezar a checar los motores uno por uno para ver si tienen arreglo. Son iguales los motores, o sea, podemos sacar deducciones también, a ver cuál está bien, cuál puede servir, cuál no. Bueno, yo aquí pues voy a agarrar el que sea primero, no sé, este. Voy a agarrar este. Se desenfoca, no sé por qué. Bueno, vamos a agarrar, primero que nada, multímetro. Vamos a poner en continuidad. Aquí amigos. Ay, no enfoca aquí. Bueno, ¿se alcanzan a ver o no? Ándele ahí. Ya está, ahí se vio. Bueno, estoy haciendo esto porque hay gente que quiere saber cómo hacerlo, pues cómo checarlo, en qué parte va el multímetro. Aquí se utiliza multímetro. Cuando se checa esto, se checan capacímetros con un capacímetro. Bueno, eh, aquí vamos a saber si sirve este motor. Vamos a hacer varias combinaciones con el multímetro. Vamos a agarrar de cuenta el rojo, vamos a tocar con negro, si me da, café y blanco. Con blanco no me dio. Ahora negro, rojo, blanco no me dio. Vamos a agarrar el negro ahora. Rojo, blanco, el blanco no me dio. Si no me dio el blanco, amigos, entonces posiblemente este sea el cable de línea. Bueno, el cable de línea, recuerden que va a un extremo del capacitor. Entonces este blanco me tiene que dar continuidad con un extremo. Bueno, vamos a hacer la prueba. Vamos a tocar blanco con el blanco, con este aquí. No me da ninguna resistencia. Vamos a tocar negro con el blanco ahora. No me da ninguna resistencia. Voy a ver si estos dos me dan con estos tres. Los dos cables del capacitor. Vamos a ver si me da con los tres estos. Si me da, si me da, si me da. Y este, si me da, si me da, si me da. Entonces podríamos decir que el cable blanco es la línea. Bueno, esta es la línea. Entonces en la línea adentro va un fusible térmico. Bueno, entonces si va un fusible térmico adentro, eh, se ha de ver reventado. Nosotros podemos hacer jalar este ventilador directo sin el fusible, o sea, eliminando este cable para hacer comprobaciones. Primero vamos a ver si no está abierto la línea de la bobina. O sea, vamos a hacer ¿cómo vamos a ver si no está abierta la línea del embobinado? Porque recuerden que a veces cuando se rompe un hilito por dentro queda zumbando y no gira, pero si le das vuelta tú con la mano sí gira. Vamos a ver, vamos a tocar el cable negro y el cable blanco. Me da 3.36 voltios. Vamos a poner en kilos, 2 kilos voy a subir. Vamos a hacer la prueba. Me da me da 436 ohmios. 436 ohmios, o sea, no está abierta la bobina. Bueno, vamos a conectar directo a ver si se puede, a ver si gira. Bueno, para conectar directo pues tenemos que tener descubierto los dos cables del capacitor, ya que si gira al revés lo conectamos en un extremo, en otro extremo. Bueno, primero voy a
conectar un foco en serie. A ver si lo puede levantar. A ver si puede girar el ventilador. Si no lo levanta con un foco en serie, pues vamos a utilizar corriente normal, sin foco en serie. Miren, ¿qué vamos a hacer? Vamos a colocar un extremo del foco en serie en una velocidad, en cual sea, en el rojo, aquí. Bueno, vamos a conectar a corriente mi foco en serie. Bueno, para que vean que si hay corriente, va a prender el foco. Ven cómo destella en la parte de atrás. Ahí está mi foco. Bueno, vamos a hacer también comprobaciones con un foco en serie, amigos. Miren, el blanco con el blanco no prende. ¿Ven? Tampoco prende el foco. Vamos a ver si se logra ver. Bueno, así se ve mucho mejor, ¿verdad? Aquí está mi foco. ¿Ven? Si prende con el blanco. Mira, vamos a hacer otra vez las pruebas, pero con foco en serie. Mira, con blanco no prende. Con café sí y negro sí. Vamos a cambiar terminales. El blanco, acá, negro sí. Entonces sigue sin prender en el blanco y en las 3 velocidades sí. Bueno, vamos a dejarlo aquí en el negro y vamos a conectar a un extremo de cada capacitor. Primero en un lado. ¿Vieron cómo si se movió la flecha? A ver, no alcanzan a ver. Voy a poner un pedazo de cinta aquí, miren, a ver si se logra ver en el blanco. En el negro gira al revés. ¿Ven? En el blanco no. O sea, el blanco es la línea que va hasta acá. O sea, aquí no está abierta la bobina. Simplemente para saber si no está abierta la bobina, como les digo, ponemos un cable aquí en el negro y el otro en el blanco. Aquí vamos a conectar el foco en serie. Si de aquí a aquí no prende el foco, es que está abierta la bobina. Ven, si prende el foco, pero prende muy poquito. ¿Por qué? Porque es la resistencia total de toda la bobina. O sea, aquí hay 400 ohmios de resistencia. Vieron ahorita cuando medí aquí, me dio 400 ohmios. Bueno, entonces aquí ya sabemos que nuestro fusible está reventado. Bueno, entonces vamos a hacer la comprobación en el otro motor. Bueno, ahora vamos a hacer unas pruebas en este motor. Igual, vamos a agarrar igual nuestro multímetro, vamos a ponerlo en continuidad como vieron al empezar. Vamos a checar los cables estos, rojo con café, rojo con negro y rojo con blanco. Con blanco no me da, igual que en el otro no me daba. Rojo con café, rojo con negro, rojo con blanco, café con blanco, nada. Bueno, entonces el blanco no me dio continuidad con ninguno. O sea, aquí estos serían velocidades. El blanco es el común. Es el común. Porque el blanco me tendría que dar resistencia con el blanco. Yo pienso que de aquí no me da. Con el negro tampoco. O sea, aquí pasa el fusible. El blanco. Vamos a checar si está abierta la bobina. El blanco con negro. No está abierta, pero mira, me marca muy raro. A ver, me marca me marca 25 kilos de resistencia. Se me hace muy raro eso. A ver, ¿cómo va a tener 25 kilos de resistencia? Estoy haciendo las pruebas ahora sin tocar los dedos. Tiene 15 kilos de resistencia. La verdad está muy alto. Si una bobina esta tiene 130 ohmios, 300 ohmios, 400 ohmios, como vieron aquella, 400 ohmios. O sea, ya tener 5 kilos de resistencia es por demás.
Miren, vamos a dejarlo donde mismo a ver si esta tiene 15 kilos. Claro que no, ustedes vieron que tiene 400 no sé qué. Tiene 0.3 como ven, o sea son 300 ohmios. Para 300 ohmios pues vamos a bajar a 2 kilos para que muestre los 300 ohmios. Bueno, tiene 400. Tiene 498 ohmios. Ya poniéndolo en 2 kilos tiene 498, 96 ohmios. Casi medio kilo. O sea, y el otro tenía 10 y tantos kilos. O sea, está por demás. O sea, yo le voy más a que funcione este a este. Bueno, entonces aquí, bueno, aquí lo voy a marcar. El que creo que va a funcionar lo voy a marcar aquí con una pluma. Bueno, vamos a hacer las pruebas ahora con corriente. A ver, este no lo hemos calado, va con el foco. Vamos a calarlo con el foco a ver si va a girar. Este sí no lo he calado con el foco, ¿verdad? Bueno, entonces vamos a conectar el foco aquí con las dos terminales del foco. Mira, la línea es el blanco, ¿va? No prende con ninguno. Y entre velocidades, sí. Ven, sí. Bueno, entonces poniendo un extremo de aquí, un extremo del blanco a cualquier velocidad debe de girar. A ver. Vamos a ver si no está aterrizado. Para empezar, no zumba, no hace nada. Mira, voy a poner una cinta. No se mueve. ¿Vieron la diferencia de los dos? Aquí me dio una resistencia de 500 ohmios de este tipo de bobina y este me dio 16 kilos. O sea, para mí está tan mal. Miren, vamos a conectar corriente sin foco en serie. Vamos a conectarle la corriente alterna directamente desde allá, así, sin foco. Bueno, aquí ya tengo mi cable de pruebas. Aquí lo tengo. Tiene una pastilla para subir y apagar. Bueno, vamos a comprobar primero el ventilador este que según puede servir. Vamos a ver si tengo... Mira, ¿por qué lo agarro aquí? Porque este pienso que es la línea. Ya comprobé que este gira para aquel lado. O sea, es el lado bueno, o sea, la línea. Es el empezar. Bueno, entonces vamos a conectar a corriente aquí. Ya sin protección de nada. Bueno, entonces vamos a tocar según las velocidades. Rojo, si da. Café, si da. Negro también. Aquí parece que negro es primeras. A ver. Y café segunda y este parece que terceras. Bueno, entonces vamos a hacer la misma comprobación con el otro ventilador. El que creo que no sirve porque tiene demasiada resistencia. Vamos a conectar aquí a corriente. Como pensamos que el blanco es la línea, recuerden no tocar el blanco porque si llega a ser un falso aquí sin querer que toque, va a tronar. Va a ser un corto. Entonces vamos a tocar cable rojo. No gira. Se alcanza a ver una chispa. Aquí café. Negro. Entonces no giró para ningún lado. Se alcanza a ver unas chispas. Será porque... Puede ser porque tiene mucha resistencia. Es demasiada resistencia la que tiene. Entonces por eso no va a girar. Sí hay chispitas, pero no va a prender. Y vieron que con el foco en serie sí prendía, ¿verdad? Bueno, sí prendía el foco. Vamos a poner el foco en serie. Recuerden que va a prender el foco poquito porque tiene mucha resistencia, miren. ¿Ven cómo prende apenitas? Vamos a ver el otro que es el normal.
vamos a ver con el foco en serie cuál sería las velocidades. Aquí podríamos saber cuáles son las velocidades. Vamos a poner cable blanco aquí. Vamos a conectar a corriente. Vamos a poner de hecho, el que prenda menos el foco va a ser la primera velocidad. Bueno, aquí no se distingue mucho en este foco, pero si pusiéramos un foco de 100 watts, sí alcanzaríamos a notar la diferencia. O como les dije, el que tiene mayor resistencia va a prender el foco a penitas. Pero si ponemos el multímetro, o sea, cuál es la mayor resistencia que les dije, va a ser primer velocidad. Si ponemos el multímetro y queremos saber cuál es la primer velocidad, vamos a tocar igual este con cualquiera de estos. El que tenga mayor resistencia podría ser primera velocidad 136, 184, 240. Ven, el negro sería primera velocidad porque tiene mayor resistencia, 184 y 136. Entonces este sería primera, segundas y terceras. Si lo ponemos al revés aquí, las lecturas van a ser al revés. O sea, aquí 246, 198 y 143. O sea, las lecturas estarían al revés. O sea, siempre hay que checar con la línea de entrada. Bueno, entonces aquí tiene fundido el fusible, nada más, amigo, el que va por dentro. Vamos a ver si tiene solución para colocarlo ahí de nuevo. Si veo que está muy mal, entonces vamos a hacer el puente desde aquí de afuera, pegarlo a la bobina y colocarlo al cable blanco. Bueno, cuando quiten esta tapadera, vamos a quitar la otra, pero con mucho cuidado porque tienen los cables, ya ves que se sueltan. Aquí se ven como flojitos adentro. ¿Qué vamos a hacer? Bueno, estos cables los voy a agarrar con la mano y voy a sacar la tapadera hacia arriba sin que se muevan los cables para que no se vayan a desprender. Hay que hacerlo con cuidado. Bueno, aquí ya lo sacamos. ¿Ven cómo está flojo esto? Si hubiéramos sacado la tapadera así de una, pudimos haber tronado todo esto. Bueno, entonces vamos a tratar de sacar esta pieza. Mucho cuidado con no jalarlo de una porque pueden romper las líneas. Vamos a ver por dónde lo podemos sacar con cuidado. Aquí se ve muy difícil sacarlo. Bueno, yo digo que lo vamos a dejar aquí. De tomo el eje no está rayado. Bueno, aquí lo que nos importa es el cable blanco, y al lado del capacitor, el blanco sería la línea. Bueno, para que no se esté moviendo, le vamos a poner un cincho. Miren, los cables la verdad se ven muy delgaditos. Yo pienso que no deberíamos de quitar nada de aquí, la verdad. Miren, vamos, mucho cuidado de no estar raspando esto con esto, que si se rompe un alambrito ya valió. Miren, aquí se encuentra el fusible junto con este cablecito. Como veo como está recalentado, nos va a ir mal si quitamos ese fusible de ahí. Entonces aquí hasta el cincho ya está reventado, es que ya está sobrecalentada esta bobina. Como les digo, vamos a hacer un puente
Vamos a quitar este capuchón del cable. Vamos a quitar también el capuchón del otro cable. Miren, la línea dijimos que eran el blanco y ¿verdad? Porque con este giró bien el motor, ¿verdad? Vamos a hacer esto. Vamos a hacer lo que hice en el otro video. Vamos a poner un fusible térmico. No sé si se acuerdan cómo lo coloqué. Mira, este es el fusible. Yo en ventiladores de estos chicos, amigos, me han preguntado por qué fusible puede llevar. Yo les digo, ventiladores domésticos, estos de casa, yo siempre coloco un fusible de 2 amperes a 130 grados. Con que sea a 130 grados, ya que si tiene muchos grados, se va a calentar de más. Para mí sería que el amperaje esté a 130 grados. Miren, aquí en el cable de entrada, como de aquí, pasa el fusible y se comunica con este. Bueno, en el cable blanco largo vamos a poner el fusible aquí así. Aquí le hice una abertura para poder enganchar el fusible. Y aquí pues ya nomás le damos vueltas aquí al fusible, al cable y al fusible. Ahí cuenta, aquí ya nomás le ponemos un puntito de soldadura para que ya no se mueva y tenga falso. En el otro extremo vamos a colocar también otro pedazo de esta termofusible. Lo vamos a colocar aquí y con un alambrito chiquito que alcance a llegar a la línea de entrada. Recuerden, si no saben cuál es la línea de entrada y para dónde van a girar, dejen el alambrito aquí y al final lo unen con el que sea. Como logran ver, ya le puse una extensión al fusible aquí. Aquí está el fusible y agarró la línea. Si logran ver. Bueno, entonces vamos a colocar otro fusible, otro cincho aquí para que ya no se mueva. Y pues vamos a armar el ventilador. Bueno, aquí pues ya armamos el motor. Miren, aquí dijimos que el blanco era la línea, ¿va? Le puse el cablecito amarillo aquí al blanco. Ya si esta turbina debe de girar al otro lado, entonces el amarillo lo cambiamos al negro, a no más. Es todo. Entonces vamos a hacer comprobaciones en el cable del motor. Dijimos que blanco era línea, ¿verdad? O sea, blanco aquí y tocamos aquí al blanco de dar continuidad de pitido. Da continuidad 0, ¿vieron? Y en el otro no, o sea, aquí me da una resistencia de los 300-400 ohmios que dijimos, que es el final de la bobina. Ven, 497. O sea, este blanco ya me da con estos. Bueno, entonces posiblemente pues ya quedó mejor este ventilador. Vamos a hacer las comprobaciones con corriente. Bueno, ya lo tengo conectado con mi fuente. Recuerden, antes agarraba la corriente de acá, de ese cable. Ahora lo agarro de donde es, de la entrada. Vamos a girar, a tocar las velocidades. Bueno, este ventilador pues yo ya lo lubriqué, ya lo chequé todo. O sea, no tenía juego, nada, solamente que estaba lleno de polvo. Por eso es que se sobrecalentó y se quemó. Lo bueno que se quemó nomás el fusible. Bueno, entonces vamos a ver por qué no sirve el otro motor. Vamos a ver si logro ver de qué cable a qué cable es de donde da más resistencia. Miren, ¿por qué? Vamos a poner en continuidad.
Ahí se logra ver, ¿va? Bueno, entre entrada de alimentación y primeras, hay 200 ohmios en 200 ohmios, a ver, 2 kilos. Bueno, vamos a ponerle en continuidad. Me da 241 voltios. Bueno, en 2 kilos lo vamos a poner. Me da 312 kilo ohms. O sea, 312 ohmios. Vamos a tocar el cable blanco de aquí. El cable negro. No me da. A ver. No da. Vamos a subirle. Bueno, aquí estoy viendo que el cable de trabajo a la primera velocidad suma casi todos los ohmios. A ver, voy a ponerlo en tercera velocidad. También. Y en tercera 2.1. Sí, bueno, este ventilador, pues donde subió la resistencia es en la de trabajo, en la bobina de trabajo. En la del arranque, vamos a ver. Como son lecturas chicas, bueno, este ventilador no va a tener arreglo porque subió la resistencia en la bobina de trabajo. Mucha resistencia subió. Bueno, quieren ver si tiene solución. Bueno, voy a desarmarlo a ver qué le veo. Miren, como este ventilador a lo mejor no tiene arreglo, ya lo deshilé. ¿Ven? Posiblemente si no hubiera hecho esto bien, pude haber roto un cable. Miren, como vieron el cable blanco que le dije que era la línea. ¿Por qué la línea? Porque miren, va este cable blanco, este que va para afuera, acá, y va conectado al capacitor. O sea, pasa por aquí la corriente, entra por aquí y aquí se funde y ya cae corriente acá, la corriente, y va al capacitor. Por eso es que sí da continuidad para acá. Bueno, de hecho pues se rompió un alambrito ahorita en las maniobras. Si se logra ver, se rompió. Aquí va. Bueno, voy a lijar aquí y voy a checar entre el otro extremo del capacitor a ver si la resistencia sigue igual o bajó. Si sigue igual, lo voy a armar y ya sería todo, yo creo. Bueno, amigos, pues lamentablemente este ventilador pues ya no funcionó. Tiene mucha resistencia, y eso que le hago las pruebas directamente desde los cablecitos, que dijera uno es la soldadura o algo, pero no lo es. Vamos a hacer la comprobación. Aquí es y aquí en el cablecito donde peleé. Bueno, voy a poner 200 kilos de una vez para no estar moviendo. Aquí pelé y ven, todavía tiene 542 kilos megas. Bueno, sí, serían 542 kilos. Bueno, amigos, si pues este ventilador no funcionó, si se le sube mucha la resistencia, es que por eso ya no prendió y por eso fundió fusible. Bueno, se fundió por exceso de, mira, toda la pelusa. Se le tiene que dar mantenimiento a los ventiladores cada temporada, por eso sufren este calentamiento y se revientan. Bueno, amigos, espero que les haya gustado el video. Espero que me apoyen con su suscripción, su like, y recuerden tocar la campanita que está en la parte de abajo. Bueno, saludos y bendiciones.